Kalaaliussuseq pillugu oqallinnerit sakkortusinnaasarput. Taamaammat inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut soorlu sulisut nunanit allaneersut kalaallisullu oqalussinnaanngitsut pillugit oqallinnerni suna pissuserissaarnerunersoq politikerit isummernissaanik nalunaarusiami kajumissaarutigineqarpoq. Oqallinnerimmi eqquinerluttarput. De opgiver kampen. Aporaatikatallutik tunniutiinnartarput, tikkuartorneqartarneq nuannerneq ajorpoq. Ajattugaasutut misigisimasarneq, inuiaqatigiinniit ajattugaaneq. Poorskip siorna Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Kommuninut qinersinerup kingorna isumaqatigiissutit inississuleruttorput. Kommuneqarfik Sermersuumi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaalersoq ullumi atsiorneqarpoq. Suleqatigiilersut tassaapput Inuit Ataqatigiit, Demokraatit kiisalu Atassut. Ilimagineqareersutut Asii Chemnitz Narup borgmesteritut ingerlaqqippoq. Borgmesterimut siullertut tullersortaalissalluni Demokraatineersoq Nivi Olsen. Isumaqatigiissummi atsiortut ukiuni tulliuttuni sisamani Kommuni illoqarfittut pingaarnersaqarfik siu isumaqatigiissutigaat. Partiit pingasut qaffasissumik anguniagaqarusukkatta Kommuneqarfik Sermersuumi aammalu innuttaasunut sullissinerput ullumikkorninngaanniit suli pitsaanerulernissaanik siunnerfeqarluta atsioqatigiittussanngorpugut. Isumaqatigiissut atsiorneqartumi anguniakkat pingaarnersiukkat qulingiluat atsioqatigiissutigineqartut ilaat tassaapput meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliniutit annertusarneqarnissaat inuussutissarsiutinillu ineriartortitsinissaq. Kommuneqarfik Sermersuumi ukiuni kingullerni sisamani Inuit Ataqatigiit Demokraatillu siuttuuffigaat. Siumut Atassullu illuatungiliuttuusimasut maanna suleqatigiinnermi Atassut peqataalerpoq. Apeqqutaavoq kiakkut iliuuseqarnerartarnera aamma piiarpitinnikuuakka Siumukkormiut artaasigit uannut qattittornera kisianni tamanna annertuliilumik iliuuseqarfigineqanngilaq taamaammat iliuuseqartoqanngimmat annertuliilumik taamaammat Asiip neqeroornera uannut taanna tiittuarsimavara aammali suleqatigiinneq kajumminertut neriuppunga ertagimaartugut siamat. Kommuneqarfik Sermersuumilu unammillernartut annersaata ilaat meeqqanik sumiginnakkanik sullissineq borgmesterinngoqqilersup suleqataasalu ukiuni tulliuttuni pitsanngorsarniarpaat. Maannamut ila meeqqanut ilaqutariinnut atuarfeqarnermullu pissutsit taakkua ataatsimik isiginiarnikuuvagut, ataatsimiititap ataatsip akisussaaffiginikuuai. Massakkut ataatsimiititap ataaseq marlunngorlugu avinneratigut politikkikkut eqeersimaarfiginerunissaanik nalunaarneruvoq uagut tungitsinninngaanniit pisussaaffiliivoq angisuumik. Tassanngaanniit sulinerput nangissavarput maajimi. Suleqatigiittuarnissatsinnik isumalluarlunga. Isumaqatigiissut maajip aallaqqaataani atuutilissaaq. Palle Jeremiassen Qaasuitsup Avannarlermi borgmesterinngortussanngorpoq. Qaasuitsup Avannarlermi Siumut Atassullu ukiuni tulliuttuni sisamani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Taamaalilluni Siumumeersoq Palle Jeremiassen Siumumi taaguuneqarnerpaasoq Qaasuitsup Avannarlermi borgmesterinngussaaq. Aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasutut aamma toqqarneqarluni. Atassummiit borgmesterip tullersortaatut siullertut Aqqalu Jeremiassen toqqarneqarpoq. Tassa ukiut sisamat suleqatigiinnissatsinnut isumaqatigiissut taanna atsiorparput. Taassuma imarivaa innuttaasut pitsaasumik sullinneqarnissaat sulisoqarnikkut aammalu ingerlatsinikkut aningaasaqarnikkullu patajaatsumik ingerlatsinissaq. Innuttaasullu oqartussaaqataanerat nukittorsarneqarnissaa. Taavalu aamma kommunitta orniginartuulluni, suliffigiuminartuulluni ingerlanissaa taanna pingaartilluinnarparput. Qaasuitsup Avannarlermi partiit allat marluk Demokraatit Inuit Ataqatigiillu Siumumut isumaqatiginninniarnerit pakatsissutigalugit nalunaarutigivaat. Isumaqatigiittoqarneralu peqataaffiginagu. Taamaalillutillu ukiuni tulliuttuni sisamani illuatungiliuttuunissaminnut piareersimallutik allapput. Kommune Kujallermi Siumut Atassullu ukiuni tulliuttuni sisamani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Kommunimut akileraarutip procentimik ataatsimit apparneqarnissaa isumaqatigiissummi ilaatigut allassimavoq. Taakkua ukiumut ataatsip Kommune Kujallermi borgmesterinngortussaq Kiista P. Isaksen Atassummiillu kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortoq Bente Raak Ottosen ukiuni sisamani suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissuteqarput. Atassullu oqaloqatigiittarnitsinni suleqatigiissutigisinnaasut assorujussuaq annertusimapput aammalu pitsaasumik oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarsimallutik. Taamaammat Siumuminngaanniit aamma uagut nuannaartorujussuuvugut Atassutip suleqatigerusulluta taamatut isumaqatigiissuteqarfigimmatigut. Isumaqarpunga uagutsinnut aamma tulluutorujorujussuusoq Atassut Siumullu suleqatigiinnissaat ukiuni sisamani. Isumaqatigiissummi anguniagassatut qulequtarineqartut 42 allaqqapput. Akileraarut procentimik ataatsimik appartinneqassasoq, meeqqerivimmi meeqqamut ataatsimut akiliut annertunerpaamik 1000 kroniussasoq, kulturikkullu illorsuaq aamma pilersinniarneqassasoq anguniakkat ilaannanngoraat. Suliniutit aallarnisassavarput. Imaaliallaannaq ilai naammassineqarsinnaaneq ajortut nalunngilarput. Kisianni piviusorsiortuummata aallartillugit tassa suliaralugu ingerlatilissavarput ivertinneqarniariaratta. Aamma illoqarfiit sanilliullugu taakkua nunaqarfittagullu ataatsimut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inuerukkaluttuinnarnerput killormut saatillugu. Skatti aamma 1 procentimik apparnissaa aamma taanna niueritigisimavoq. Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsinngortoq maajip aallaqqaataani ivertinneqareerpat Kujataani illoqarfiit nunaqarfiillu angallavigineqareernissaat aamma neriorsuutigineqarpoq. Tassa siullertut isumaqatigiissutitsinni ersarissumik allaqqavoq piffissaq tamarmik. Illoqarfiit nunaqarfittagut innuttaasut tamarmik siammasissumik suleqatigalugit aammalu ataqqeqatigiissumik anguniagassagut allattorsimasagut tamarmik suleqatigiinnikkut angissagipput. Simon Simonsen Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaata siullertut ingerlaannassasoq aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Borgmesterimut sinniisussap aappaa IA-meersumit innuttalerneqartussaassaaq. Isikkamik arsaalluni futsalimi Maniitsumi sapaatip akunnerata naanerani unammersuartoqarnerani nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup ammip qalipaataa pillugu immikkoortitaasimanera aaqqissuisuniit maanna utoqqatsissutigineqarpoq. Isikkammik arsaattoqareersorlu B-67-imi sungiusaasoq akerartugaavoq. Ja, jeg føler faktisk lidt, Kiserliuallaqaanga. lidt ensom lige pludselig, og Arsaattartut Kassassuup B-67-illuni unamminerat naammassimmat sungiusaasoq Afrikami Eritreameersoq ammip qalipaataa pillugu isiginnaartut ilaannit akerartorneqarpoq. Tamanna Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiannit aalassaatigineqarpoq. Tamanut nalunaarutigaara akuersaarsinnaanagu immikkoortitsinerit, ammip qalipaataanut immikkoortitsinerit, suneqassappata. Nunatsinnilu futsalimi arsaalluni unammersuarnermik ukioq manna aaqqissuisut aamma utoqqatserput. Assorsuarlu ajuusaarutigalugu taamatut pisoqarsimammat. Aammalu aaqqissuussaq taama annertutigisoq, piffissamillu atuiffiutigisoq taamatut naggaserneqarmat ajuallaatigivarput soorunami uagut siulersuisut aaqqissuisutullu. Ammillu qalipaataa pillugu immikkoortitsisimaneq pillugu Maniitsoq ilumut unammersuarfioqqissinnaanersoq nalilersorneqassaaq. Taama ingerlaannartoqassappat taava siunissami GM-erfissatut nalilersuilernermi aamma tamakku ilaasinnaammata, mianersuutigilaaqqullugit. Ammip qalipaataanik immikkoortitsisut amerlanngitsut ilanngullugu erseqqissaatigineqarpoq. Tamannalu Maniitsormiunut arsaattartuinullu tamanut tutsinneqarnissaa tulluarsorineqanngilaq. Det, der foregår udenfor, hvad folk Timersornerup avataani pisut inuillu allat oqaasii oqaaserisinnaasalu soorunami timersoqatigiiffimmut illoqarfimmullu tutsinneqassappata uggornarpoq. Naamik, Nukannguaq Martinsen, 32, kiateqassaaq, 23. Kalaallit Danmarkimi ilinniareerlutik nunatsinnut utinngitsoortartut aqqusaagarpassuaqartartoq ippassaq KNR-imi nalunaarusiaq una aallaavigalugu sammivarput. Aporfiillu ilagisinnaasarpaat oqaatsit. Naja Nathanielsenili danskisut oqaluttuunini aporfiginagu nunatsinnut uterpoq. Una nalunaarusiaq naapertorlugu kalaallit, danskit, affarmillu kalaaliullutik danskiullutillu misigisimasut akornanni kinaassusermut aporaassuteqarneq pissutaaqataanerpaanut ilaavoq. Ukiullu qulit ingerlaneranni Danmarkimiiginnartartut 33 procentiusut atuarneqarsinnaalluni. Altså, det er jo en personlig beslutning, men jeg synes... Naja Nathanielsenili Danmarkimi ilinniareerluni meeraqarfinilu 2003-mi nunatsinnut uterput. Der var aldrig tvivl. Angerlarluta sulinissarput qularutiginngisaannarparput. Nunagaarpummi taamaammat pissusissamisoorpoq. Kalaallit danskisuinnaq oqaasillit amerlasuut assigalugit Naja Nathanielsen tusagiasaarneqartarpoq. Det er for med jævne mellemrum. Kalaallisut oqallorlunera pissutigalugu oqarfigineqakulasarpunga qanoq kalaaliutigisutut imminut isiginersunga. Ilaanni tuikka kivilaaginnartarpakka, ilaanni aliasuutigisarpara, ilaannilu kamattarlunga. Apeqqutaalluinnarpoq kina qanorlu oqarnersoq. Inuusuttullu Danmarkimi ilinniareerlutik nunatsinnut angerlarnissaminnut nalornisut ilaatigut nunatsinni immikkoortitaasarneq aporfigisarmassuk Naja Nathanielsenip paasisinnaavaa. Taamaattorli ilinniagallit uteqqinnissaat kajumissaarutigaa. Det vil være så værdsat. Nuannaarutaangaassagaluarpoq atorfissaqarteqaagummi. Taamaammat amerlanerpaat angerlartarnissaat neriuutigaara. Kalaaliuneq danskiunerluunniit pillugit oqallittuarneq tusarsaagaluaqisoq ulluinnarni inituallaarneq ajortoq Nathanielsen oqarpoq. Men jeg ville håbe, at folk gav det en chance. Kalaallit angerlarnissartik periarfissaqartissagaat neriuutigaara. Oqallinneq tusagassiuutitigut aamma oqallinnermi initugaluarpoq. Ulluinnarnili malunnanngilaq. Fylder det ikke i hverdagslivet? Kalaaliussuserlu pillugut oqallinnerit sakkortusinnaasarput. Taamaammat inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut soorlu sulisut, nunani allaneersut, inuillu kalaallisut oqalussinnaanngitsut pillugit oqallinnerni suna pissuserissaarnerunersoq politikerit isummernissaannik nalunaarusiami uani kajumissaarutigineqarpoq. Oqallinnerimmi eqquinerluttarput. Nunaqavissut nunatsinni sulissapput. Oqaaseq taanna nunatta politikeriisa oqaatigiuarpaat. Skal man faktisk kæmpe rigtig hårdt. Kalaallinulli kalaallisut oqalussinnaanngitsunut ilaannut nakkarsaatitut tiguneqartarpoq. At det betyder, at der er rigtig mange dansktalende grønlændere, der bliver slået på. Oqarfigineqartuaannarput kalaaliulluartuunatik, inuttut akuerineqarnissaq amigaataavoq. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnut tunniussassaqarluarput akuerineqarnissartillu amigaatigisarpaat. Kalaallillu ilinniagartuut kalaallisut oqalussinnaanngitsut ilai nunatsinnut uteraangamik sakkortunaarsisarput. Kalaallisut oqalussinnaannginnerat pillugu aporaassutaasarmat. De opgiver kampen. Aporaatikatallutik tunniutiinnartarput, tikkuartorneqartarneq nuannerneq ajorpoq. Ajattugaasutut misigisimasarneq inuiaqatigiinniit ajattugaaneq. Taamaattoqartillugulu oqartarput taamaaliorusunngilanga, taava aallartarput. Så det gider jeg ikke mere, og så rejser man. Og den diskussion har været her i 30 år, 40 år. Inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut soorlu kalaallisut oqalussinnaanngitsut pillugit politikkip inuiaqatigiillu iluani oqallinnermi suna pissuserissaarnerunersoq politikerit isummernissaannik nalunaarusiami kajumissaarutigineqarpoq. Hvis vi bliver ved med at skille folk ad og sige, jamen du er ikke grønlandsktalende, så er du ikke rigtig grønlænder. Inuit immikkoortittuarutsigit ima oqartuarluta kalaallisut oqalussinnaannginnavit kalaaliunngilatit. Taava nunatta avataaniit sulisussanik tikisitsiuaannassaagut. Namminersorlutik Oqartussani kommuniniluunniit atorfinittussanik. Pissutigalugu maani nunatsinni perorsakkagut immikkoortikkatsigit. Lars Emil Johansen tamassa. Oqaatsit ajornartorsiutaasarneri nutaajuva? Nutaajoqqissaanngilaq. Kisianni ukiuni kingullerni soorlu annertusiartortut kalaaleqatigiit akornanni oqaatsitta oqaluuserineqartarnera ilai oqallorissuit ilai oqallulluttut ilai kalaallisut qallunaatullu akuerisattut oqallittut immitsinnut uparuartuuttorujussuanngorsimavagut oqaluttaaseq pillugu. Aamma taanna isumaqarpunga inissaqartariaqartoq kisianni imatuunngitsoq. Oqallorikkuit aatsaat atorneqarsinnaasut, imaluunniit kalaallisut oqalussinnaavoq aatsaat atorneqarsinnaasut. Tikilluaqqusaagaqarpugut kalaaleqatigut Danmarkimi ilinniarpata imaluunniit maani Ilisimatusarfimmi ilinniarpata imaluunniit niuernermik ilinniarfimmi ilinniarpata allaniluunniit ilinniarfissuarmi allaniluunniit ilinniarpata tikilluaqqusaagaqarpugut. Tassami oqaatsit pingaartorujussuupput aap, kisianni taakku kisimik pingaaruteqanngillat. Isumaqarpunga sulisut, ilinniarsimasut, kalaallisut oqalussinnaakkaluartut, kalaaliusut, Kalaallit Nunatsinni pissutsit ilisimannittut, aamma nunatsinni misigissusillit taakkua tikilluaqqunissaat pingaartorujussuusoq. Lars Emil Johansen, inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut pillugit oqallinnermi suna pissuserisaanerunersoq politikerit isummernissaat nalunaarusiami kajumissaarutigineqarpoq. Tamanna pisariaqarpa? Siullermik oqaatigissavara nalunaarusiaq taanna suli pisortatigoortumik saqqummiunneqarsimanngimmat oqaaseqarfigisinnaanngilara, kisianni isuma taanna aap pisariaqarpoq, pissuserissaarnissarput immitsinnut kalaaleqatigiit akornatsinni pissutsigut oqimaattartariaqarpugut maannakkut ingerlaqqinnitsinni aammalu inunnut allanut, inuiannut allanut nunatsinniittunut tikilluaqqusinerulluta inussiarnernerulluta. Allat oqarsinnaavagut ila kalaalerpalunnerunngilaq inussiarniinneq. Qanoq iliortoqarsinnaava? Kalaalerpalunneruvoq inussiarnerneq. Tassa immitsinnut taamatut sungiusartariaqarpugut. Kalaaliulluarummaguit taava inoqatinnut allamiugaluarpata nunaqqatigigaluarukkit, nunaqqatiginngikkaluarukkilluunniit inussiarnerfigikkit. Tassa taanna kalaaliussutsiminngaanniit sorlaqarpoq. Uanimi oqallinneq paasisinnaaviuk? Tassami paasisinnaavara sunaanersoq oqaatigineqarpat, una oqaatigineqarpat kalaallisut oqalussinnaanngitsut kalaaleqatigut uparuartorneqartartut. Taanna qaangerniarneqarsinnaavoq, periarfissinneqarsinnaapput kalaaleqatigut kalaallisut puigorsimasut, imaluunniit oqarluttunngorsimasut ilinniarnissaminnik periarfissinneqarsinnaapput sungiusarnissaq. Kisianni pingaarnerpaavoq ataatsimoornissarput, suleqatigiinnissarput, ataatsimoorluta nunarput, nunatta piorsarnissaa. Lars Emil Johansen, qujanaq takkissinnaagavit. Taavalu allarluinnarmut. Kukkukuut kukkukuullu mannii poorskip ilisarnaataanut ilaallualersimapput. Taamaammat meeqqat meeqqerivinni paaqutarineqartut mikinerit ulluni makkunani qiortaallutik kukkukuunik manninnillu ilusilersuileruttorput. Meerartattalu qiortaasarnermik ilikkagaqarniarnerminnut aamma iluaqutigilluartarpaat. Assaaqat uku. Marlunnik ukiullip assai. Sungiusarlutik aallartereerput. Qaqortumi meeqqeriviit ilaanni inneriilani meeqqat marlunnik ukiullit poorskipalaartunik qiortaallutik aallarteruttorput. Qiortaanermut pingaaruteqartarpoq ima pussugissarnermut sungiusarnissaa. Anginermut nuunnginnerani maani sungiusarujoortarpoq. Poorskileraangat meeqqerivinni ileqqoq malillugu meeqqat angajoqqaaminnut angerlaassassaminnik suliaqartarput. Kukkukooq, kukkukuullu mannii qiortassallugit meeqqat nuannarilluagaasa ilagaat. Kukkukuutiunnipputissarput. Aana. Aajuna. Takissuaq aana qiortakkat. Qalipaqqissavat. Kukkukooq, kukkukuullu mannii sooq poorskip ilisarnaatigilluagaasa ilagilersimaneraat pillugu danskit nittartagaasa ilaanni kristendom.dk-mi ima naatsumik nassuiarneqarpoq. Poorski kristumiut nalluttorsuattut aamma isigineqartoq assigiinngitsorpassuarnik ileqqulersorfiusalersimavoq. Mannik inerisitaqarluarnermut, peqqinnermut inuunermullu nutaamut ilisarnaatitut aamma isigineqartarmat poorskilernerani saqqumilaarluartalersimavoq. Katta. Meeqqallu uku kukkukuutut, kukkukuullu manniisut ilusilinnik qiortaanermik suli ilinniartinneqarallassapput. Ilikkariartuaartarpaat taava pingasunut ukioqaleraangat anginernuuttarami pikkorissartittarput. Kukkukuuaqqat inequnavipput. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, poorskikkunni Qanorooqarnavianngilagut, Marlunngorpalli Qanorooqaqqissaagut. Unnussiorluarisi, poorskisiorluarisilu.